Ha llegado el tiempo perfecto. Arando el camino. Dando brillo a las alas. Hoy, libres del miedo. De la almadraba de la mente. De los confines del cuerpo y el alma. De la resiedumbre que nos fragmentó sin razón alguna. Bajo la presión velada, la amenaza del poderoso, el hechizo de la riqueza, sus privilegios, corrompiendo así sin piedad el aire que va trazando los dibujos que se plasman en las láminas finas y azules del cielo. Los tiempos donde se asoma lo portentoso de nuestra existencia, debajo de los residuos, ahí donde lo sagrado se fue extraviando, entre la fabricación de rituales ventajosos, creados para catalogar las emociones. Este es un viaje de hallazgos, de constante metamorfosis en la realidad. Realidad que depende más de su valor en la creencia que tenemos de ella. Pero, ¿y dónde podemos encontrar la verdad? La verdad es una tejedora incansable, siempre a nuestro lado, entrelazándonos a uno con el otro, con todo, con todos los demás, con el universo y sus dimensiones. Regresar al útero de la existencia para diluir la dualidad, a la que se le ha otorgado la llave para el dolor y el sufrimiento, en ese otro lado, que va más allá de las teorías y fórmulas prefabricadas. Para generar los espacios inmensos entre nosotros, de razas, territorios, lenguas e ideologías, la sordidez de la guerra humana a la que aún no se encuentra rumbo alguno. El universo. Más allá, mucho más allá de la fusión de las fuerzas vibratorias, de una combinación casual de sólidos, líquidos y gases,
que da origen a la tierra para ser habitada. La manifestación más elevada, la omnisciente inteligencia de carga sagrada, contenida en cada partícula de la creación. Un árbol o una flor nace de una pequeña semilla, una célula microscópica sostenida por una fuerza invisible, de belleza química, magnética, vital, de movimiento y conciencia. Santuario iluminado por la luz perpetuamente del amor. Ese amor que está más allá de la felicidad, de la tristeza. El amor que se va produciendo por dentro, que impide nuestro propio atropellamiento de expansión. Rompiendo las mentiras, rompiendo los juicios y las culpas que nos sobajan. Inundando todos los rincones. Para no fingir que somos otros detrás de una pantalla, regocijándonos de nuestra propia presencia, limpiándonos del veneno que fue de la ilusión, de las expectativas y no de la esencia. Ahora se abren los ojos para ver el mundo con el alma, curándonos con la luz del sol, la exhalación de la madre luna, con el sonsonete de las olas, el aleteo de los pájaros, endulzándonos de la risa de las estrellas, de abrazos en el viento para fluir, con la lluvia, lavando las heridas, para hacer crecer las raíces en la humedad fértil de la Pachamama. Que el amor sea el poder que lleve el sueño hacia las dimensiones, compartiéndolo sin tiempo o rencor, lleno de perdón sin condiciones, creando nuevos canales de correspondencia, entendiendo a nuestra otra forma en soledad, de ceñir las noches oscuras, conectar con la fuente en la que hemos nacido, la reconciliación que brota de nuestro corazón, siendo el silencio yunque como con el que el espíritu destruye los grilletes que lo detienen. Quien sabe escuchar es escuchado, percibe el eco de los latidos, la maestría de conquistarnos a nosotros mismos, aplicando los principios divinos, recorrer nuestra herramienta de evolución en esta encarnación,